Áslat Somby gahččai Sirpme lahka Deanus lea guhte máhttá ráhkadit árbevirolaš johkafatnasa. Oktiibuot lea son ráhkadan badjelaš 100 near johkafatnasiid ja 60 sturrodagas. Dehálaš oassi barggus lea gávdnat vuogas ávdnasiid sierra fanasosiide. Ja dat sáhttá váldit guhkes áiggi gávdnat luonddus heivvolaš muorraávdnasiid. Dá lea Áslat vuovddis Kárášjogas ja viežžá beahce muorraávdnasiid lohtiide ja rágguide. Ruovttus Deatnogáttis lea Áslahis fanasráhkadanbáiki olgovisttii Seaidniguoras. Dál lea álgogeahčen messemánu ja giđđaáiggit lea dilli fatnasa ráhkadit. Áslat lea álggahan čuohppat gielas lávttaid ja son mihttida gárvvisráhkadanlávtta maŋis. Go gielaslávtta bajitbealde lea muhtun láhkai duolbojuvvon, mearkkaša gielaslávtta govdodaga málle mielde ja joatká siidduid fierrama. Duolbadatbealde heavvalastejuvvo duolbmasin. Tommastohkain ja blyánttain sárgu Áslat gárvvisin vai fierragoahtit beassá gielas hámi. Johkafatnasa gielas lea T hápmésaš. Ja gielas lakta ferte dalle ferrojuvvot nu ahte oažžu T-sullasaš hámi dan geažis gos lakta galgá laktojuvvot giellasii. Gielas lakta seaggu luohtás bajás. Giellasa lea Áslat juo sahan T hápmái. Son lea maid likten heavvalin gielasmuora ja bidjá bargobeavddi ala. Gielasmuorra lea 4 mehtera 60 guhkki. Gielas lakta galgá heivehuvvot ja Áslat merke gokko dát guokte oasi laktojuvvoba. Gielaslávtta vuolitgeahčči sahájuvvo heivet laktii. Masa biddjo vuosteskárru giellasa vuolábeale bissut ovttas. Gielas lakta ja gielas laktejuvvoba boddosaččat spihkáriin. Maŋŋá geavahuvvo nannosat gaskavuomiid. Áslat bohkká buolttu ráiggi lávttačađa. Son dearpá buolttu gielas murrii vuolábeale. Dás lea maid lukčon sadji buolttu oaivái. Bohccoguolga ja bihka geavahuvvo sidjiin fatnasa ráhkadettiin. Sidja vuššojuvvo ja čuožžu sullii guokte vahku. Dán seavhosa nannodat orru davdimis čihttan ja bissu goikat keahttá. Dát seavhus vuiddojuvvo laktamurrii ja de laktojuvvoba ja skruvvojuvvoba buolttuin. Oadjebasvuođa dihte dearpá Áslat maiddái moadde spihkára. Giellasa govdodat mihtiduvvo ja ferrojuvvo. Veaháš heavvalastin ferte siidduin. Giellasa ja gielas lávtta gaska ferrojuvvo ákšuin, nu ahte tehápmi dađistaga seggoduvvo giellasis bajásguvlui lohtti. Maŋistaga sáhttá Áslat liktegoahtit heavvalin giellasa ja gielas lávtta, nu ahte oažžu loahpalaš hámis. Maŋáčassii dárbbašuvvo veaháš liktedit lávtta rávddain. Áslat gárvvista fatnasstohka. Vihtta stuolppu dahje čuolda leat dearpun eatnamii njuolgga maŋŋálaga. Ja buot sahajuvvojit ovtta allodagas, sullii juolggi eatnamis. Gárvvis ráhkaduvvon gielas biddjo dál stohkaid ala ja dearpos bihkkáriiguin. Gielas lakta lea dál lakton maiddái maŋŋe gežiin, nu ahte goabbat luohta gárvanišgoahtiba. Áslat mihttida dál heivvolaš ávdnasa guhkidit ovdaluohta dan botta go Ánde-viellja dearpá viinjučuoldaid eatnamii goabbel fatnasa. Dát čuoldat galget geavahuvvot giddet fanasbasttai dađistaga go fanas loktejuvvo. Áslat fierrá luohttaoasi ákšu, nugo giellasis maiddái lea ávnnasbizis. Gaskkuhaid mihttida ávdnasa giellasiin heivehit rivttesámi lohtti. Giellasa bajimus oassi ferrojuvvo ja liktejuvvo heavvalin. Dás galgá luohttalakta biddjot ovttas skárrolávttain. Áslat geavaha liimma laktii ja gidde oktii guovtti oasi bastain. Maiddái spihkárastit ferte. Luohtta ferte leat njuolga. Seamma láhkai laktojuvvo maŋŋeluohtta, nu ahte mielggas oažžu loahpalaš hámi. De bargagoahtiba vuosttaš felloosiin dahje čoavjemuorain. Álo álggaheaba maŋŋe gežiin. Áslat ja Ánde doallaba čoavjemuora maŋŋeluohta vuostá ja Áslat merke báčči. De hápmi sahájuvvo ja siidorávddat bárkejuvvojit ja heavvalastujit. Ravdaheavalasttimii lea Áslat ráhkadan doarjagiid bargobeavddi báldii, gosa fiellu sáhttá bidjat ravdalagaid. Áslat dahká seamma sullasaš fiellu geavahit ovddibut mihttu. Dan boares viellja ligge čáhcefárpala oaččuhit levlla. Levla geavahuvvo veahkki gaskaoapmin go fanas fiellut sojahuvvojit. Fiellut leat sullii 9,5 duma govddu ja 3/4 duma assái. Ja heavalastu sullii 0,5 dummár. Fiellut leat sahan ja dahkkojuvvojit seamma láhkai nu ahte fanas lea ovtta sturru goabbatbeal giellasa. Áslat heivehišgoahtá álo muora čoavjemuorran giellasii. Son viežžá mihttu giellasa maŋŋegeahčen ja merke fanas fiellu. De merke sullii 3–40 millimehtera, fellogeažis merkejuvvon mihttuid sullii mehtera. Fanas ávdnasat leat beazis ja leat čuhppon hirsa govddimusas. Ja Áslat doallá ortnegis fiellu siskkabeale ja olggobeale. Fiellu siskkabeali ferte álo jorgalit fatnasa sisa guvlui. Ákšuin čuollá skáru ja likte heavvalin maŋŋá. Áslat bohkká ráiggi fiellu ovdageahčen gokko galgá giddejuvvot giellasii ja seamma láhkai giellasii. Galgá geavahuvvot vuos giddenskruvain čoavjemuoras. Álggu guokte čoavjemuora leat biddjon leavllistit sierralaš ráhkaduvvon kássii, mii lea biddjon duoldi čáhcefárpala ala. Fiellut čuožžut ravddain kássas, nu ahte levla ceggá jeavdda buot fiellobeliin. Maŋŋá váldojit fiellut levlakássas ja leat dál gárvvis giddejuvvot ja sahájuvvot giellasii. Vuos skruvejuvvo fiellu maŋŋelohtii nana veahkkeskruvain. De giddejuvvo čoavjemuorra giellasii ja sojahuvvo fanas bastain, mii čatnojuvvo álo dearpančuolddaide eatnamii. Čavgen dás heivehuvvo čoavjemuora hámi mielde. Čoavjemuora geahčči dorjojuvvo doarjamuorain. Nu galgaba maŋŋe čoavjemuorat čuožžut dassá go lea ožžon rivttes hámi. Leago leatmu ja čábbadálki, doallá moatte diimmuin. Muhto dál lea buolaš ja Áslat ferte vuordit nuppi iđđedii dassá go fiellut leat ožžon rivttes gávggi. Dál sáhttá fiellut gálgojuvvot ja Áslat sahá juohke fiellu rivttes guhkkodagain. de fierrá gežiin ja gárvvista loktiid láidagiin. Ánde vuoidá dál sidja skáru miehtá fiellu. Dát dahkkojuvvo juohke fanaslávttas ja oktiibuot dárbbašuvvo 2,5–3 kilo sidja fatnasii. Vai bihkaseasta sáhttá seaguhit olju ja liimma maid vuoššá beaskiduvvon bohccoguolggain. Dát aŋkke biddjojuvvo fellu sadjái ja giddejuvvo veahkkeskruvain ja fanasbastáin. Áslat čavge bastái ja heiveha čoavjemuora mielde. Son dearpá doarjaga čoavjefiellu vuollái bahkkehit sadjái. Maŋŋel čoavjemuora spihkárasttu dát aŋkke gitta. Áslat giveha fanasspihkára mii dearpu olggobealde ja sojahuvvo siskkabealde. Gielaslávtta bokte geavahuvvo doarrannávli giddit čoavjemuora gielaslávttain. Loahpas bidjá Áslat doarjamuora mii doallá fanasfielluid badjin maŋŋel geahčen. Ja son čoavdá doarjaskruvai mainna son giddii fielluid maŋŋel lohtii. Seamma láhkai heivehuvvo ja ráhkaduvvo čoavjefiellut nuppi geažes fatnasa ja giddejuvvo seamma láhkai skruvain ja fanasbastáin. Maŋŋá go fiellut leat goikan ja ožžon rivttes hámi, de merkejuvvo rivttes guhkkodat ovdal go fiellut čovdojit fas gárvanit. Go fiellut leat sahájuvvon rivttes guhkkodain, gielasa lakta ja skárru gárvvistuvvo ja vuiddon siján, de biddjo sadjái ja giddejuvvo. Fielluid lakta návlijuvvo. Maiddái návlijuvvo gielaslávtta bokte ovdageahčen. Muhto muđui giddejuvvojit fiellut fanasspihkáriin. Čoavjemuorat leat sajis ja Áslat geavaha nárbma merket fiellu olggumusravdda ja fierrat dan. Rávda ferrejuvvo jeavdda ákšun ja de liktejuvvo heavvadin. Loahpas ferru skárrorávda heivehuvvot nuppi fiellumurrii. Dát golbma álgorákku mihtiduvvojit dál ja giddejuvvojit doarrás giellasa ja čoavjefiellu. Guokte rákku giddejuvvojit fatnasa maŋŋelgeahčái ja okta rággu ovdalabbui. Sullii 50 sente eret čoavjefiellu lávtta. Ásllat lea bidjan geađgediettu fatnasiid doalahit rivttes hámi čoavjefieluin, muhto dál baiduvvo geađgi eret. Boahtte láidagiin álgit ja vuoje álggahit maŋŋel gežiin. Láida ráhkaduvvojit seamma sturrosažžan. Ja maŋŋá go láiddit leat lievlistuvvon, giddejuvvojit bastan ja skruvain hámiid nissá. Dát láidi, ropmu, lea sullii 11 duma govddu. Siskkabealli láiddi vuolitravdii, heavvalastus gárrobátni, nu ahte heive čoavjemuoraid bajás ravdii ja seammás šolbboda láiddi. Luohtaid bokte dárbbašuvvo dárkilis heiveheapmi. Ákšuin fierrá Ásllat ciehki ja skáru romuid ovdageahčen, nu ahte dahká muhtunlágan lohka bajit ja vuolit láiddi gaskka. Dát bohtet áibbas lávkalaga ja čábbát luohtaid. Maŋŋá go buot fierramat ja geahččaleamet ovdabárddis leat loahpahuvvon ja sija bidjan sávdnjái, sáhttet láiddi giddet. Olles guokte láiddi leat sajis fatnasis ja Ásllat mihttida dál rákkuid ja gávdná heivvolaš muolkkás rággoávdnasiid, mat galget heivvet vuođđorákkuid loktii. Son fierrá ja merke rivttes gáva ja geahččala fatnasis. Loahpas sáhttá spihkárastit gárvvis, rákku ja liktet. Seamma láhkai mihttida ja ráhkada eará rákkuid ja bidjá dađistaga sadjái fatnasii. Oktiibuot leat gávcci rákku. Guhtta rákku vuođus leat seamma lánat. Ovdda ja maŋŋel rákkuin lea skárru ja giddejuvvo doaresmuorain čavget láiddi. Dát lea skohtarággu ja heivehuvvo dalle. Muhto giddejuvvo go ásat leat sajis. Ásat lea gávnnahan ahte lea buoremus nu dahkat. Ásat heivehuvvojit ja giddejuvvojit nuppi láiddi siskkabeale. Ásat leat dábálaččat sullii guhtta duma govddu. Ja ferte loktojuvvot oažžut rivttes govddudaga go ásat galget ollet ovdaluohtas maŋŋelohtii. Ásat ožžot stuorát gáva, nu ahte áslat oaivvilda lea buoret jus loktojuvvo. Lakta boahtá hui olu fatnasa ovdageahčái, sullii dakko gokko ovdasiessi galgá leat. Ásat loktajuvvojit sihke ovdda ja maŋŋebeale, gos gávččat biddjojit ravddaid nuppe láiddi bajábeale. Dásas skruvvojuvvojis gávččat ovdabárdái ja biddjojit laktái ásaid olggobeale ja giddejuvvojit basttái. Dát lakta liibmejuvvo ja dorrojuvvo. De sáhttá Ásllat bidjat ovddasgohta rágguid. Dan botta go Ánde heivehahttá uccadiljáža ja ovdda ja maŋŋediljáid. Ásat liktejuvvojit loahpas. Áŋgut ráhkaduvvojit dá muorrabihtás, mii nohkkehuvvo eará muorrabihtáid. Muđui lea dábálaš geavahit dása luondduávdnasa heivvolaš ovssiin. Ákmobihtá giddejuvvo ásatlaktii, nu ahte áŋgut čuožžut bajábeale diljarággu. Ovdda ja maŋŋeloahtá ferrojuvvo ja liktejuvvo čábbát rihkkuin čatnat fatnasa. De bohkkojuvvo buncceráigi giellasii náhpolii. Ja de boahtá sadjái. Áslat čatná nilonbátti áŋuid čađa báddái. Dál lea fanas gárvvis ja váldu stohkaid alde. Fanas gomihuvvo ja buot spihkáráiggit derpojuvvojit. Ja de sáhtiiba Áslat ja Ánde guoddit fatnasa johkii. Dát johkafanas lea sullii 6 mehtera guhkki. Áibbas dábálaš johkafatnas sturrodat. Muhto ráhkaduvvojit maiddái 9 ja 10 mehtera guhkkosadjain. Earret ducadiljážat leat ovdda-, gaska- ja maŋŋadilját fatnasiid. Muđui áirut, mielli ja moadde čuoimmi. Mehterávdnjái sáhttá nubbi suhkat johkafatnasiin, nubbi čohkkát maŋŋegeahčen mieliin. Lea dábálaš goargmut vuosterávdnjái bajásguvlui. Dalle lea dábálaš ahte nubbi čuožžu fatnasa ovdageahčen ja nubbi maŋŋegeahčen. Otná beaivve leat čuoimmit ja áirut eanašosain ođasmahtton mohtoriin ja fatnasat leat ožžon leahku. Muhto ain lea fanasráhkadanvierru eallimin. Ja lea maid Čehpudat mii gáibiduvvo. Ceavzit fievrruin sihke guoikkás ja sávvonii.